a hacer un pack opening de 150.000 monedas y vamos a jugar esto de asalto a los trofeos y ejercicio de obstáculos. Vamos a empezar con asalto a los trofeos. Vamos a jugar con Russell Westbrook, James Harden, LeBron James, Kevin Garnett y DeAndre Jordan. Creo que es gana el partido y anota una canasta o más. Vamos a empezar. Westbrook. No sé por qué va así de lagueado. Pero Westbrook defiende a Bledsoe. Nada, no se va. Esa es nuestra. Esa pelota es nuestra. Westbrook para Garnett. Garnett para Harden. La tiene Warren para Bledsoe. Bledsoe la pasa a Warren y ahí me han pillado desprevenido y esa va dentro. Balón para Westbrook. Westbrook sprinta. Que no entra y esto más vamos ahí con Westbrook. Para Jordan. Vamos ahí. El partido ya está ganado. A ver qué trofeos nos dan. Que seguramente sea de plata o de bronce. No creo que toque un leyenda o un trofeo de elite, pero voy a intentarlo. 93. Y ahora a ver qué trofeo nos da. Pues está bastante bien. Ahora vamos a hacer el ejercicio de... Bueno, el ejercicio de obstáculos no lo voy a hacer, ya lo haré yo ahora cuando termine de grabar. Ahora vamos a la chicha, Nos vamos aquí a tienda y vamos a empezar a abrir sobres profesionales, a ver qué nos toca. Nicolás Vucevic, James McDougall, Richard Holmes y Troy Daniels. Bueno, no está mal. Vamos aquí. Wilcox, Touch Randall, Salam Mundi, Luis Ganador. Anda vuestro objetivo diario, Corey Jefferson. Spencer Dinwiddie, Montreal Harrell, Brent Robinson, un elite. Dante Sandana.
Vamos ahí con el siguiente. Le ponemos bien la conexión. Bastante moderno por lo que se ve. Estos ya se convierte en hombre sopa. Y es McDo también. McCollum y bueno, de momento la mierda sobres. Anthony Morrow, McCrover, Mason Kinley y a vamos a ir a seguir abriendo. Henry Caspi, Jarre Ledy, Damián Rudez. ¿Quién es el mejor? Esa creo que es la que me faltaba para el conjunto de mejoras que se puede mover. Trevor Booker, Hassan Whiteside, Yami Chaloni y Musa Ganador. Este lo venderé porque tengo al de Andre Jordan y ese me sacaré unas 100.000 moneditas así que de momento va bien el pack opening con un Hassan Whiteside de 84 y nada, vamos a seguir abriendo sobres a ver si toca algún elite más, pero me parece a mí que era bien me tocado ese Whiteside, me parece a mí que no va a tocar ninguno más, pero bueno. Vamos ahí, son los Knicks un super equipo. Harrison Barnes, Joe Harris y Mitch McGary. Vamos a seguir abriendo rapidito, como os gusta a vosotros. Y vamos a ir de rifabos, vamos bien. Toronto mantiene sus exteriores. Darren Hilliard y Eric Green. Vamos ahí. Damian Lillard, perdón, se me ha ido. Steve Novak, Trey Daniels y John Wall. Vamos ahí. Dos élites en un pack opening. Vamos ahí. John Jenkins, Steve Novak, Ronnie Price y vamos ahí otro elite. Alan Slayer. Vamos ahí. Christian Porzingis, Garner Arthur, Cody Jefferson y Joe Harris. Vamos ahí con dos élites ya en un mismo pack opening. Nick Muscala, Nick Collison, Serge Ibaka y Joe Harris. Vamos ahí. Ahora nos toca esto de puño objetivo diario, que será una mierda. Vamos ahí. Vamos a seguir con el pack opening. Abriendo sobre Jarrell Martin. Gran hueco que llena. Robert Covington. Y vamos a esperar un poquito a ver qué es esto. Dennis Schroeder. Vamos ahí. 40.000 monedas quedan para abrir. Chris Copeland, Jarre Ledy, Chris McDo y Yakima. Bueno, ya parece que más élites no parece que nos vayan a tocar. También he dicho eso con el primero y nos ha salido un segundo, pero vamos a ver. Parece que la conexión va un poco lenta, pero es lo que hará un poco de emoción al sobre. Chris McDo, otra vez. Richon Holmes. Brita de profundidad del banquillo y Claytonson. Vamos ahí.
3 élites en un mismo pack opening. Lo nunca he visto, vamos. David West, Durán a los Warriors y Giannis Green. Ya me voy contento. Por lo menos me he dejado 150.000 monedas. Pero han salido 3 élites. Sí, señor. Vamos ahí. Vamos con uno de los últimos sobres. Luis Escola, bueno. Elliot Williams, Durán a los Warriors y Darren Julián. Este es el último sobre. Vamos ahí. Bobby Portis, Justice Winslow, Willie Reed y Glenn Robinson 3. Vamos ahí. Y nada, amigos, con esto hasta aquí el vídeo. Y nada, si os ha gustado el pack opening, like, suscribiros y compartir. Un saludo.